Meyo tokwirana se county Nyamira munenchire moyo gusira ebiegwa na muno kurwa se abasae nigo umuski Richard Munyancha kurwa ase ward ya Nyamaiya ebunge ya West Mugirange county Nyamira abereka guchakia tournament iyira kunya kobeko nekinga abasae babiri bagwesira nabo igogo kine talent cyabo okwana chinga kechiboigo nigo umuski Munyancha abereka gwesokia nagotyamna niga bigetemiro bulise ne yo konekinga abasae baiga gochibare korokia talent cyabo na konyora ebiegwa ao Cha timu chiri chinge abande bakuri register lakini tokuri bali abake na bana onye mwise kwebeka anga mu mapema jiti abantu 11 matengwa kamoro mupira na indutokane tekere tegete kukuza talent enda abana banya wako mupira tigenya saa tubwatisi twende tukungangana elinde tukuze our talents so that our boys banyole chingi yacho wako mupira nyo abaisike to abatebi kera nyiwe debere joka chire chiko cheto chirega mwese otokonya tonyore inde ya gatatu ose ya kane naboto yango jakanyoye weekend igo tikatobwatira naso bwamo mbuyamona sechere bari cheto cha moika gali tukulia rero mbuyamona singi ga singia mbuyamona singi joli babunga kiro monzo rero ngo musawadi tore yakwenda ka lakini umanye kombe gite kale kurwanirwa tare 36 we igole romba la ibatanga ina tadi bonyego yatanga ne point 3 so bonyego bani rumole bosi ase point 3 ase tournament yetu achakire no koligi point to point kare youth baito tonyako to join constructive activities tira tokonye laende tira kini talanta kito togendare kunyama yodi to what players the water waone mia wali wa pesa bana. We have a lot of players out as a team china na bonega and we might think from here till we will get people na ile bagenda tani kama nne